Mai ita basa liman ba ekipa Vidu. Grupu Vidu ho Sua Exelénsia, Na'i Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, membru mak ami hadomi, Señór Arsénio Horta, saudoza Mari no saudozu Guilherme Horta, ne'ebé mate defende ukun rasik an iha área entre malu ho Suai. Exelentísimu Autoridade Munisipál, ho nia estrutura tomak. Exelentísimu Prezidente CCLN do município de Covalima, komandante PNTL, F-FDTL, no UPF, munisípiu Covalima, ho nia membru tomak, exelentísimu. Domin no hakuak boot ba estudante sira hotu. Ikusliu, sejam bem-vindos ba ita hotu. I iha biban ida-ne'e, permite lai atan ha'u hato'o lai ajenda hirak hanesan tuirmai. Ida, bem-vindu hosi MC. Rua, simu Sua Exelénsia Na'i Prezidente ne'ebé akompaña ho drum. Tolu, tara tais ba Sua Exelénsia. Haat, bidu lo'ok ne'ebé ita hakat liu tiha ona. Lima, orasaun. Neen, relatóriu badak hosi Adjunta Diretora SQP de Suai. Hitu, animasaun kultura. Ualu, Katoli Lia-Menon Murak hosi Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Sia, diálogu ou diskusaun. 10, animasaun dansa modernu. 11, taka. Ida-ne'e maka ajenda ne'ebé ita atu hala'o iha momentu ida-ne'e ou oportunidade kmanek ida-ne'e. Tuirmai, ho respeitu, ami sei konvida Señora Profesora Juliana atu dirije ita ho orasaun. Husu ita-boot sira atu hamriik hotu, atu ha'u dirije ita hotu ho relijiaun Katólika. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Na'i Aman Santu, Aman Domin-na'in, ami agradese barak ba Ita-Boot ba domin tomak ne'ebé Ita-Boot haraik mai ami. Ami ohin loron, ami Eskola Sekundária Públika de Suai bele hetan oportunidade bele hasoru ami-nia Na'i Prezidente ho membru novi governu. Ami husu nafatin Ita-Boot haraik nafatin espíritu matenek, saúde di'ak ba ami-nia Na'i Prezidente atu ukun ho domin tomak. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Obrigadu ba profesora ne'ebé lori ona ita iha orasaun. Tuirmai, ami sei fó tempu no biban mós ba ita-nia adjunta hato'o relatóriu badak ba Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Baik. Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, Asesór Prinsipál Asuntu Polítiku Jerál Rai-Anan Timor mak ami hadomi, membru nonu Governu Konstitusionál ne'ebé reprezenta Exelénsia, Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima ho estrutura tomak, Exelentísimu, Prezidente CCLN Munisípiu Covalima ho estrutura tomak, Exelentísimu, Komandante PNTL, F-FDTL no UPF Munisípiu Covalima ho membru tomak, Exelentísimu, domin no hakuak boot ba manorin-na'in sira, estudante sira hosi ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál ne'ebé eziste iha Munisípiu Covalima tomak. Bem-vindo no bondia. Priviléjiu boot ba ami profesoras no estudante nivel sekundária iha Munisípiu Covalima, tanba iha loron kmanek ida-ne'e ami hetan vizita Sua Exelénsia Na'i Prezidente ho komitiva. Permite ha'u atu bele hato'o relatóriu badak kona-ba kondisaun Eskola Sekundária Jerál Repúblika de Suai. Eskola ida-ne'e iha estudante désimu anu hamutuk 558, désimu primeiru anu hamutuk 497, no désimu segundu anu hamutuk 710. Totál estudante Eskola Sekundária Jerál Públika de Suai hamutuk 1965. Ne'ebé kompostu mane hamutuk 809, no feto hamutuk 956. Ho kuantidade eskola estudante ne'ebé mak barak, eskola tenke fahe estudante sira iha tornu rua. Tanba sala de aula la sufisiente. Iha tornu dadeer estudante désimu segundu anu, programa Siénsia Teknolojia no programa Siénsia Sosiál Umanidades, hamutuk sala 16. Ho désimu primeiru anu programa Siénsia Teknolojia hamutuk sala neen, ne'ebé okupa hamutuk sala de aula 22. Iha tornu loraik estudante désimu anu programa Siénsia Teknolojia no programa Siénsia Sosiál i Umanidades hamutuk sala 12, no désimu primeiru anu programa Siénsia Sosiál i Umanidades hamutuk sala neen, ne'ebé okupa hamutuk sala de aula 18. Totál turma désimu primeiru anu no désimu segundu anu, hamutuk turma 40. Tanba ne'e eskola presiza tan sala de aula hamutuk 18. Eskola presiza mós eskritóriu ba profesora, tanba la iha fatin própriu ba profesór sira, inklui laboratóriu prátika ba estudante sira. Eskola ida-ne'e iha profesora funsionáriu públiku hamutuk 59, mane na'in 41 no feto na'in 18. Tanba profesora funsionáriu públiku la sufisiente hodi hala'o prosesu ensinu-aprendizajen iha eskola, iha mós profesora ne'ebé selu hosi inan-aman rasik, hamutuk profesór na'in 16, mane na'in sia no feto na'in hitu. Totál hamutuk profesór iha eskola hamutuk 75, kompostu hosi mane 50 no feto 20. 15. Ida-ne'e mak ami-nia relatóriu badak kona-ba kondisaun eskola no difikuldade kona-ba menus de aula, profesór, eskritóriu do profesór no laboratóriu prátika ba estudante sira. Ikusliu, ha'u lori eskola nia naran, liuliu estudante ba profesór sira hotu, hato'o obrigadu wa'in i obrigadu. Di'ak, ida-ne'e maka relatóriu badak ne'ebé hato'o husi ita-nia adjunta diretora. Ida-ne'e maka ami-nia kondisaun eskola nian, ho montante estudante númeru ida ne'ebé boot, ida-ne'e maka públika SGP de Suai nia kondisaun. Tanba tempu ita hakat kedas ona ba ajenda tuirmai, animasaun dansa kultura. Singkar besera. Sin, mana. Mai ita akompaña ho basa liman. Sah. Sah. Tempu 5 minutos. Basa liman ba sira. Basa liman. Tuirmai, Tatoli Lia Menon Murak Manek, hosi Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Fatin no tempu ami fó. Bondia ba ita-boot sira hotu, ba ministru sira, autoridade munisípiu. Obrigadu, Lukain, ba povu Suai, Covalima, ne'ebé mai simu ami iha ne'e, iha loron ohin, iha mesa terseiru dia. Atividades barak iha subdistritu, suku, aldeia, eskola balun ona. Mós atividade entretenimentu, dada tali, futu manu, kuda, halai kuda nian, kapás mós, timoroan, rihun ba rihun mós partisipa, ho ita-nia viziñu sira hosi Sorimalu, hosi Atambua, NTT mós mai partisipa. I ha'u liafuan ladún naruk, mensajen ida ka rua de'it ba joven sira, ba labarik sira. Ida, imi-nia moris oras daudaun, tinan ruma liu ba kotuk, tinan ruma ba oin, imi-nia moris responsabilidade todan ne'ebé imi simu hosi pai, mãe, hosi governu, hosi estadu, hosi nasaun, mak saida? Hanoin ida de'it. Estuda, estuda, estuda. Estuda didi'ak, estuda loroloron, dadeer, loraik-kalan. Mestre sira mós tenke hakaas an, ita sai mestre, buka profisaun mestre para fahe matenek, matenek hosi imi-nia kakutak, hosi livru ne'ebé ita estuda, hosi manuál sira, para prepara oan sira-ne'e ba futuru. Portantu, iha grupu rua ne'e, ida mestre sira, profesór sira, ida estudante sira. Maibé mós iha uma, ambiente tenke di'ak para labarik sira bele iha kbiit atu estuda. Labele iha violénsia iha uma. Pai, mãe, liuliu pai, tau matan didi'ak ba feen, ba inan. Todu tau matan di'ak ba inan. Pai, mãe sira tau matan ba kosok-oan sira didi'ak. Bainhira iha violénsia doméstika iha uma laran, labarik sira trauma. Ne'e ha'u garante la fokus ba estuda. Nein, ha'u bele hatete zero. Labarik sira hetan stress tanba haree violénsia. Pai baku mãe, ou sira fila baku labarik sira. Ha'u garante sira la estuda. Imposivel. Ne'e duni, iha uma laran tenke hamaus malu, tenke respeita malu. I dala fulan ruma liubá, ha'u bá Ainaro. Ainaro foin daudaun mak bá, ne'e dala ida tan, to'o bá ne'ebá, mas fulan ruma liubá, bá iha ne'ebá, enkontru ida ho labarik-oan sira, ho amu padre, madre sira. Ha'u halo pergunta ba labarik-oan ida, nia tinan 5 ka tinan 4 de'it. Iha pré-eskola. Ha'u husu ba nia, sé mak fó han ba ó? Nia hatete, amá mak fó han. Sé mak bá merkadu, bá to'os, buka hahán? Amá. Sé mak fó hariis ó? Amá. Ó moras, sé mak haree ó? Nia, amá. Labarik-oan ne'e, i depois ha'u fó, karik momentu ne'e fó kedas laptop ida ba nia. Momentu ne'e ha'u halo iha laptop balu para fahe, i sé mak matenek, ha'u fahe. Feto-oan ida nia tinan 10 resin, tanba laptop hotu tiha ona, hatete, oke, ó mai Dili simu. Nia mai ho nia pai, mai Dili, mai Palásiu, entrega ba nia. Ha'u la konvida imi mai Dili, simu laptop lai. Iha karik mak ha'u. Ne'e para hatete de'it, labarik-oan ne'e, hatete buat hotu-hotu iha uma ne'e, iha Timor nia kultura, liuliu maka inan mak haree. Aman balu halo, maibé liuliu natureza, kultura, tradisaun, amá sira mak halo. Ne'e duni estuda, estuda, estuda didi'ak, amá, ita rona diskursu ko'alia beibeik futuru ba nasaun. Imi mak futuru ba nasaun. Ne'e loos duni, tanba idade, ne'e futuru, ne'e ohin ho tinan 10, tinan foun mai 11, depois tinan sia tan 20, 21, 30, ba oin ne'e, ne'e evolusaun naturál ema nian. Portantu, ne'e loos segredu boot ida futuru. Maibé futuru ne'e pertense de'it ba sira ne'ebé ohin daudaun estuda. Ba to'o ensinu tékniku profisionál ne'e importante. Se ó hakarak loron ruma bá servisu iha li'ur, iha Austrália ne'ebá, ou Koreia, ou Japaun, Alemaña, di'ak liu ba kursu ida tékniku profisionál. Ya, avó Arsénio tuur iha ne'e, nia naran sarani Arsénio, but nia naran komersiál Johnny Walker. Ya, nia uluk halai hosi Timor, halai ba Austrália. Maibé estudu la iha, kursu tékniku profisionál la iha. Ba han rai-rahun iha fábrika ida naran Dunlop. Timoroan sira hotu-hotu be halai Timor, halai tropa ne'e, ba ne'e, sira hotu-hotu ba monu iha Dunlop. Servisu todan loos. Iya, ha'u mak sorte, ha'u halai, halai servisu tropa portugeza, halai ba Austrália. Maibé ha'u sorte hetan kedas servisu iha jornál ruma ida. Iha Sydney. Ba selu ha'u 50 dólares kada semana. Fulan ida 200 dólares. Uluk ne'e dólar australianu ne'e forte loos. Agora, valór ohin bele 2000 ka liután. Maibé la kleur, fulan tolu de'it, governu australianu ameasa, ó fila se lae ami deporta. Ha'u fila de'it. Mas nia lakohi fila, nia sub, nia ba hela nafatin iha ne'ebá. Portantu, sé maka balun kritika hatete, ba liur ba sai ema nia atan. Ne'e balun mak ko'alia ne'e, ko'alia mangame. Iha mundu ne'e, traballadór oioin estranjeiru, oioin iha Amérika. Ema balun ba Amérika kiak raba-rai. Depois iha ne'ebá sira estuda. I sai boot, ha'u koñese balun. Iha Europa mós nune'e, Austrália mós nune'e. Entaun, maibé ita ba liur para buka osan hatama ba família. Ne'e prioridade ida. Ida fali, ó ba liur, ó sempre aprende. Aprende língua, aprende servisu foun. Sira be iha Irlanda, ema balun hatete, fokit manu fulun. Lae, ne'e ita iha Suai be futu manu mak fokit manu fulun. Iha ne'ebá ne'e fábrika ne'e automátiku loos, fábrika. Ó fokit, fábrika be Irlanda ne'e, loroloron bele 1 milhão, juta ida, manu juta ida. Oho, tau iha kaixa, empakota, tau ba container, freezing, depois ba Europa, ba mundu tomak. Se ó tuur ema fokit ida, fokit ida. Entaun, nunka mais. Portantu, la'ós fokit manu fulun. Ha'u koñese timoroan lubuk ida. Apá, amá sira, ha'u-nia sobriñu ida. Sobriñu ida, ema Natarbora. Nia naran Hélio. Kiak loos dulu, mas ha'u-nia sobriñu. Liur tiha primeiru nia ba Portugal. Nia halo kursu profisionál fotografia. Mas depois ba Irlanda. Sira hodi pen, iha oan ida. Oan ne'e naran Solomon. Oan ne'e matenek, nia manán ona prémiu 20 ka 30. Nia tama filme boot ida, filme Disney. Nia mak atór prinsipál. Nia ki'ikoan, nia foin maka 11 anos ka, ne'e. Filme ne'e sai tinan kotuk kona-ba. Iha mundu tomak ona. 100 milhões e tal mak haree filme ne'e. Europa i Amérika. Timoroan ida mós iha ne'ebá, nia tama British Aerospace Management, kompañia aviasaun boot Inglaterra nian, kompañia mundiál, nia tama management iha British Aerospace. Nia seluk tan advogadu, ida, eis-polísia, komisáriu polísia Paulo Martins, nia oan-mane, hela ho apá Arsénio iha Sydney uluk. Boot sira ba eskola ne'ebá, agora advogadu boot iha Western Australia. Tan timoroan lubuk ida, kursu boot, advogadu, medisina iha liur. Tantu ita ba liur, bele aproveita. Haruka osan ba família. Maibé iha neineik-neineik Timor mós servisu barak. Sei iha, sei presiza, wainhira Greater Sunrise tama iha ne'e, Costa Sul. Servisu barak, maibé servisu ba sira ne'ebé halo kursu oan ruma tékniku profisionál. Governu Timor ho governu Austrália hamutuk sei loke eskola tékniku profisionál iha Costa Sul, ba laten ne'ebé, na trabalha ne'ebé, para prepara ho língua ingleza, kurríkulu australianu. Portantu, mensajen liu mak ne'e. Apá, amá sira iha uma labele baku malu. Apá, amá sira haree malu didi'ak. Apá labele bá buka fali feto ruma iha liur. I tanba depois halo traisaun, maka depois baku malu. Baibain ne'e loos, iha infernu, iha infernu, mane 90%. Iha lalehan, feto 90%. Iya. Mane, ó bá iha lalehan ne'e, mane ne'e, uitoan liu, sira mak mesak de'it, tuur bilan iha ne'ebá. Agora, feto Timor matenek, ita bá iha UNTL, ha'u rona, la hatene dadus estatístiku agora, 2025 ne'e, loos duni, mas ema ruma liubá, ha'u haree, feto barak liu iha medisina. Medisina ne'e feto barak. Tanba sá, medisina ne'e difisil tebes. I servisu responsabilidade. Feto mak barak. Tanba sá, feto nia kakutak mamar liu mane nian. Ne'e sientífiku, ne'e loos, ha'u maka inventa fali ne'e. Feto mak di'ak liu ho matemátika, ho siénsia, fízika, siénsia, ho teknolojia, feto barak liu. Iha NASA, iha Amérika ne'ebá ne'e, feto lubuk ida. Iha España, ema tama universidade, de parte siénsia, barak liu feto, 60%. Portugal mós nune'e, feto mak barak liu. Ne'e duni ita tenke buka respeita inan sira, alin feto sira, ki'ikoan sira. Iha, ha'u la hatene rona, ita-boot sira rona karik be ema matenek boot iha parlamentu ne'ebá ne'e ko'alia. I sira matenek, ha'u la kompara ho sira. Ita tenke rekoñese, ha'u hakru'uk ba sira, tanba sira hanesan matenek de'it. Liuliu sira be bolu radikál, saida, radikál F. Dala ruma ha'u mós konfuzaun tan fali, F2, eh? F22, ka, F. Sira-ne'e mak sempre vota kontra de prezidente ba liu. Ema boot liu konvida, la konvida sira, sira hirus, entaun, vota kontra ba liu. Ei, ne'e ema mak konvida. Entaun, konta de'it istória ida, oan ida ka rua, hatete, prezidente la dada investimentu mai la, investimentu, lubuk ida loos mai, lubuk ida loos la mai. Problema kuandu to'o iha ne'e, mak demora, demora, demora. Ne'e la'ós ona prezidente nia responsabilidade. Se ema responsavel karik, ema hakarak loke fábrika ruma, ha'u asina kedas ohin. La'ós demora tinan ida, tinan rua, balun tinan lima. Maibé ha'u bele hatete, ha'u relasaun di'ak ho sira iha United Arab Emirates. Tinan kotuk, outubru 2023, Ha'u bá iha ne'ebá, ha'u ko'alia ho liurai boot iha ne'ebá. Ha'u husu ba liurai boot, favór, ita-boot tulun ami, tulun ha'u, tanba ha'u promete ba ha'u rasik, la'ós promete ba povu, ba públiku, promete ba ha'u rasik. Ha'u hakarak haree halo rezidénsia ida kualidade para joven feto-oan Timor sira bele hela iha ne'ebá. Tanba barak hela bá husi foho bá Dili bá estuda. Hela iha fatin ne'e de'it aat loos, bee moos la iha, sintina aat loos, te'in fatin la iha. Entaun moras ne'e namkari. Ha'u ko'alia, ha'u esplika ba nia, tinan lubuk ida nia laran ha'u sempre mai, oinsá ha'u bele hetan mobiliza orsamentu boot ida para halo fatin. Liurai ne'e kaer ha'u-nia liman, nia hatete, ne'e di'ak, ha'u simu ne'e. Depois ha'u hatete ba nia, entaun ha'u kuandu fila ba uma, ha'u halo karta ofisiál ida, formaliza pedidu ne'e. Nia kaer ha'u-nia liman, hatete karta lalika, ha'u komprende ona, ne'e ha'u sei halo. Enjeñeiru sira mai tiha ona dala hira iha Dili. Hasoru ho señora madre sira iha Balide, madre Kanosiana sira. Tanba primeiru tenke buka fatin ida, fatin ida boot, luan. Segundu, tenke iha instituisaun ruma para kaer projetu ne'e. Kuandu prontu, sé mak atu bá tau matan ba feto-oan sira-ne'e, bele tama iha de'it asrama ne'e. Fatin boot, bele simu to'o 500. Maibé ha'u hanoin, ha'u huu de'it to'o 100 ka, para ne'e, fatin ne'e luan, modernu, 100%. Ida fali, Japaun atu loke fábrika harii konstrusaun ró ahi iha Timor. Sei buka rai uluk, hetan tiha ona rai ida laleia, mas enjeñeiru sira hatete laleia ne'e kloot demais, tetuk la iha, tenke buka fatin, entaun sira buka fatin seluk atu halo konstrusaun ró ahi. Ne'e ha'u ko'alia ho embaixadór Japaun. I sei liután buat la'o daudaun. Dala ruma paradu, demora iha governu para estuda projetu ne'ebé mai tiha ona husi uluk. Maibé ha'u espera ke mane Telu estuda lalais, labele halo fali hanesan uluk, prezidente Lú Olo, sei estuda, estuda, estuda. Mane Telu ne'e sai fali hanesan Lú Olo númeru 2. Iya. Ita estuda fulan ida, fulan rua. Ne'e buat ne'ebé, iya, tiha ona oin ita estuda ba tinan ida, tinan rua tan tiha ona. Portantu, ne'e labele sai fali prezidente. Ida ruma ita bá viajen la'ós para dada investimentu, lae. Diplomasia nune'e. Ó tenke buat ida, segredu ida, ó liafuan ida, ke hanesan define kompletamente Timor nia diplomasia nia fatin iha mundu. Ida-ne'e, vizibilidade. Vizibilidade. Kuandu ó wainhira ó rai ki'ik, o mesmu ke boot liu Timor dala 10, dala 20. Ema bele nunka ko'alia kona-ba ó, nunka rona, nunka. Ha'u bá fulan Janeiru liubá ne'e, bá Suísa, sidade ida naran Davos, World Economic Forum. Iha ne'ebá, ema riku boot oioin hosi mundu tomak bá monu iha ne'ebá. Líder mundiál, polítiku, diplomátiku, industriál, hotu-hotu bá iha ne'ebá. Ha'u haree até ke bá sorin, bá oin, bá kotuk, ha'u haree iha sala ne'e, Timor-Leste úniku país ki'ik, pekenu, maka iha ne'ebá. Terseiru lugar. Mesmu ke rai boot balun, lubuk ida la iha ne'ebá. Hosi Áfrika, Amérika Latina, Ázia, la iha ne'ebá. Ne'e mak bolu vizibilidade. I loos ke ha'u tuur bilán de'it iha ne'ebá rona lai, ha'u ko'alia dala barak loos iha konferénsia oioin. Iha ha'u mak ko'alia. Ne'e mak halo vizibilidade. Ho vizibilidade ne'e maka investimentu mai, ema hakarak mai. Tanba sira haree líder Timor sira sofistikadu, hatene. Ko'alia línguas. Depois sira hatene, ha'u ko'alia línguas lubuk ida. Ida portugés. Ida inglés. Ida fransés. Ida naklés. Ne'e halimar kona. Portantu, imi mós tenke estuda naklés. Iha Suai ne'e ita bele loke eskola oan ida para hanorin língua naklés. Portantu, ha'u hatete de'it, timoroan, jeitu loos ba língua. Ko'alia lubuk ida ha'u hatene, ko'alia mandarín. Líder sira Xina, profesór sira hakfodak, sira hatete ba ha'u, ohin daudaun tinan kotuk liubá ne'e, ha'u bá Xina, hasoru Prezidente Xi Jinping, ho líder seluk iha ne'ebá lubuk ida. Sira hatete timoroan sira mai Xina ne'e, estudante, ho bolsa Xina nian, agora iha ne'ebá atu solu, fulan neen de'it, tinan ida de'it, ko'alia Xina moos loos tama universidade. Balu estuda medisina iha Xina, matemátika iha Xina. Ha'u-nia alin Arsénio, i baku fila tiha Johnnie Walker bottle ida, ha'u-nia ko'alia Xina moos loos. Mas nia la'ós mesak, ke terceiru tan. Timoroan ko'alia koreanu barak, japonés, portugés agora kada vez barak liután, 30 e tal por cento ko'alia portugés. Españól mós ko'alia, tanba estuda medisina iha UNTL, tenke hatene españól, tanba profesór sira hosi Kuba. Bahasa Indonézia importante, ita ko'alia, buka ko'alia nafatin bahasa Indonézia. Timoroan rihun ba rihun estuda Indonézia. Eskola balun iha ne'ebá, universidade balun, hanesan Gadjah Mada. Timoroan lubuk ida maka graduadu hosi Gadjah Mada. Duni ita mensajen mak ne'e. Timoroan tenke buka estuda, estuda, estuda para sai matenek. Ha'u-nia mehi iha Timor, tinan 20 tan, hotu-hotu iha lisensiatura. La iha timoroan ida ke la iha lisensiatura. Maibé la'ós lisensiatura ke balun fa'an. Lisensiatura ka bachareladu ka mestradu ne'e tenke kualidade. Se lae ó simu be diploma ne'e, depois matemátika mós la hatene. Halo kontas mós la hatene. Maun boot Primeiru-Ministru rasik ko'alia dala barak ona, halo reuniaun ho reitór sira. Ministériu Edukasaun halo esforsu maka'as para hadi'a edukasaun. Ikus liu, ha'u husu ba líder sira munisípiu buka labele halo de'it politizasaun. Tanba uluk iha oitavu governu, wainhira governu Aitonka tama, partidu Fretilin maka rauta munisípiu sira hotu. Tau prezidente munisípiu ne'e kuaze 100% Fretilin. Koitadu, parseiru PLP KHUNTO, han maka resultadu. Fretilin fó resultadu han ida ba kada ida, sira kontente ona. Mas depois, prezidente munisípiu, prezidente tama ne'e, koitadu sira be dasa rai ne'e mós hasai hotu kedas. Ne'e ha'u haree ha'u-nia matan iha Aileu, koitadu, ema be dasa rai ne'e. Ne'e mós hasai. Agora CNRT tama labele CNRT mós halo fali nune'e. Por ezemplu, CNRT, rau fatin, munisípiu sira hotu, PD, koitadu, hetan de'it ai-farina pedasu ida. Enjeñeiru Augusto Júnior, ita hetan ai-farina, kafé, ruma. Mezmu ema Fretilin. Imi haree tiha ona ema Fretilin nia oin ne'e ka lae? Sira mós ema Maromak nia oan. Maibé sira barak komunista. Radikál hatais mean be. Iha infernu mak hatais mean be. Amá mós hatais mean, amá. Ne'e Maromak nia oan, Maromak nia oan. Povu nia oan. KHUNTO, membru KHUNTO, arte marsiál sira Na'i Maromak nia oan. Klaru, Maromak nia oan balun nakar-teen. Halo tuir Maromak. Agora, ha'u husu ba sira, tanba dala ruma, sira rasik lakohi ko'alia, sira mak iha governu. Sira de'it mak loos, oh, ami mak loos de'it, ami úniku. Ne'e mós sala. I balu kritika ba de'it loroloron, loroloron iha parlamentu kritika CNRT, kritika Maun Boot Xanana. Sira de'it ibun-boot iha parlamentu, dala ruma ha'u haree tanba ha'u dala barak la haree, ne'e. Kleur tiha mak ha'u loke YouTube, ha'u haree deputada balun hakilar iha ne'ebá. Ei, deputada balun hakilar, ne'e? Nia mak hanoin, ha'u halai dook. Ou se de que ha'u halai ba Lospalos, ba tuir ba Lospalos. Koitadu. Avó Nana, não esplika o que é. Avó Nana ne'e 78 anos, ó. Ema ne'e matenek, kakutak. Ó fó dokumentu ida 400 páginas, 500 páginas, nia lee hotu. Ha'u la, ha'u halo estilu be amerikanu nian, executive summary. Ó fó 500 páginas, ha'u asesór sira hatene, tenke redús ne'e ba 15, 16, 20 páginas. Nia lee hotu kedas. I nia kakutak mamar, tama iha nia kakutak. Ida. Nia mak manán ba ita de'it tasi manan ne'e, fronteira marítima. Nia. La'ós ema seluk, la'ós ema seluk. Ha'u-nia intervensaun kuaze ita bele hatete zero. Parte téknika ne'e ha'u la iha liu intervensaun. Husi kotuk iha Austrália ko'alia iha ne'ebá, iha mídia, defende governu opozisaun. Maibé negosiasaun ne'e Xanana mak dirije. Fronteira terrestre ho Indonézia, konfia Maun Boot Xanana. Buat ne'ebé nia halo, nia hakarak halo, di'ak ba povu ne'e oin, di'ak ba futuru. Dala ruma, nia halo buat balun, ita la hatene, la komprende, kritika. Maibé depois, afinál, ita haree nia iha razaun. Tanba nia maka Fretilin sei moris. Fretilin erói sira, lubuk ida, ne'ebé fundadór Fretilin, iha 75, sira ne'ebé kaer kilat iha ai-laran. Hetan derrota militár iha 81. La'ós derrota polítika, derrota militár. Baze de apoiu Komité Sentrál, sé mak hadi'a sira fali, halibur sira fali, ho estratéjia luta foun, Xanana. FALINTIL mós, Ida-ne'e la'ós tanba FALINTIL, timoroan sira la kombatente di'ak-di'ak tebes, sira hotu iha mundu admira povu ne'e nia luta. Maibé, Xanana maka hadi'a fila fali FALINTIL to'o ohin. I nia maka hatete ba ita hotu, rekonsiliasaun. La iha tan pro autonomia, ka milísia, ka saida. Hotu-hotu. Tanba nasaun livre ona, independente ona, líder be matenek buka hadi'a. Hale'u ema hotu-hotu. Ne'e mak nia halo. Hahú kedas iha 99. I la'ós iha 99, tempu luta kedas, uluk Fretilin, ho elementu seluk, inkluindu igreja. Tanba Fretilin nia ideolojia, igreja la apoia. Xanana mak hahú diálogu ho Dom Martinho da Costa Lopes iha Amehara ne'ebá, ho Mário Carrascalão, ho Amu Belo, i lori povu unidu to'o 99 referendu. Ha'u, 75, Nicolau Lobato orden ba ha'u, ó bá Nova Iorke, bá advoga ita-nia kauza. Ne'e mak ha'u kumpre, 24 anos iha li'ur. Prezidente lubuk ida, primeiru-ministru, ministru, polítiku, akadémiku, até ema Hollywood ha'u koñese. Ha'u koñese, ita-boot hatene Jennifer Lopez ka lae? Ne'e mós ha'u koñese. Ne'e mak servisu iha li'ur, uluk. Maibé servisu sira-ne'e hotu, ha'u bele halo buat hotu-hotu, mas labele kompara sukat ho Maun-Boot Xanana nia sakrifísiu, i labele sukat ho sira iha rai-laran ne'e, imi hotu-hotu iha rai-laran ne'ebé. Ne'e, hanesan Jenerál Lere, Lere Anan Timur. Nia 24 anos nunka tun mai aldeia ida. Luta de'it, luta, luta, to'o fin. I nia rasik hatete, nia uluk Xanana. Nia hatete, orden boot hosi Komité Estratéjiku. Defende, proteje Maun Xanana. Nia mate, ita hotu mate. Lere rasik hatete. Portantu, ami ne'ebé uluk iha li'ur, Doutór Mari bá Mosambike, hela iha ne'ebá, 24 anos, estuda direitu, organiza Fretilin iha ne'ebá, iha Maputo. Doutór Abílio Araújo iha Portugal, José Lobato bá buka apoiu militár, i Roca Rodrigues sai reprezentante iha Angola. Sira hotu servisu. Doutór Roca Rodrigues ne'e servisu maka'as tebes. Ema ida, nia marxista-leninista, boot. Mas iha Timor, marxista-leninista ne'e, ne'e rua de'it ona. Ida mak Roca, ida mak Avelino Coelho. Avelino Coelho matenek ema di'ak. Ha'u sempre kontaktu nia kuaze loroloron. Nia buka konversa ha'u ba marxismo-leninismo, mas to'o agora seidauk, nia la konsege. Entaun nia mak frustrasi loos ha'u. Nia fó livru Marx oioin ba ha'u, nia hatete. Ha'u fó livru sira-ne'e ba prezidente, lakon de'it livru sira-ne'e, nia la estuda livru marxismo-leninismo. Ema ida di'ak tebes, nia família tomak, ema hotu edukadu. Ne'e para hatete iha Timor, mezmu ke ita-nia demokrasia, tanba ita demokrasia 100%, simu hotu-hotu. Ema ne'ebé sarani, musulmanu, hindu, marxista, ka la marxista, simu hotu. Tanba ne'e Timor nia naran iha mundu demokrasia aas tebes iha mundu. Liberdade de imprensa aas tebes iha mundu. Ita-nia liberdade de imprensa di'ak liu fali Austrália, Amérika, Fransa, Inglaterra, Alemaña nian. Ne'e konforme be korte internasionál. Duni ida husu ba partidu CNRT, primeiru, tau matan didi'ak ba PD, imi labele soba buat hotu-hotu ba, depois PD bá han de'it ruin, Ne'e uluk halo be, koitadu, halo be PLPN, koitadu. Palma rua, aumenta mana frustrasi loos. Krekas loos. Tanba Fretilin fó de'it be anu ruin ba nia. Nia labele halo tuir fali. Haree koligasaun de'it. Mas la'ós haree de'it PD. Buka ko'alia, halo esforsu Fretilin, ko'alia Fretilin, ho KHUNTO, partidu ne'ebé? Hah? PLP. Ah, sin, PLP, tenke halo kontaktu PLP. Bele diferensa oioin, mas labele ódiu malu. Entaun, ha'u-nia mensajen mak ne'e, ohin remata ona vizita mai Suai, orsida kalan fila ba Dili. I loron seluk ita sei haree, sei fila mai, ha'u sei lori mensajen ruma ba Avó Nana, favór, ha'u matan didi'ak ba fronteira. Klaru, Suai, ita haree progresu di'ak, ita haree vila laran, sidade laran di'ak, ita haree atividade ekonómika la'o. Maibé Covalima iha subdistritu lubuk ida, abandonadu. Hitu kedas, hitu. Ne'e duni tenke haree dezenvolve. Ha'u hatene ke dezafiu barak la'o, jadi fronteira mak izoladu, la kluba rua, la kluba. Uluk ne'e sempre vota CNRT. Maibé mandatu ke uluk ne'e haluha tiha la kluba. Agora mak parese ke hahú halo estrada ulan ida de'it, kilo 10, ne'e mós la halo. Ha'u hatete ba Gastão, favór, tau matan ba la kluba. Mas ne'e iha rai barak loos iha Timor. Primeiru-Ministru, governu, nonu governu nia mandatu, ha'u haree tiha ona, programa ne'ebé aprovadu, atu maun boot Xanana rasik hatete prioridade dezenvolvimentu rurál. Dezenvolvimentu rurál ne'e interministeriál, intersetorál, tanba buat barak mak tama iha ne'ebá. I ne'e todan. Ha'u fiar ho Primeiru-Ministru Xanana nia lideransa, ita bele oin frustrasi, maibé tinan ida nia laran ne'e, 2025, ita sei haree progresu di'ak. Haree de'it Dili laran, muda daudaun ona. La'ós tanba Edu Butana mak be xapeu akadiru, hala, ha'u nunka hatene nia naran. Sira pai be xapeu akadiru. Akadiru tuan kuak apa tu. La'ós tanba nia bapa sobu. Buat balu ita komprende. Tenke hasai. Antes hasai, ko'alia didi'ak, ko'alia didi'ak. Ha'u hatene ke timoroan bele ulun-fatuk to'os. Sira hatene ona, governu ko'alia, ko'alia, fulan tolu tan sira la mai. Derrepente mai, depois mai agora. Iya, maibé haree para rekoloka ema sira-ne'e iha fatin di'ak i dignu. Maibé ne'e mós ha'u hatene governu halo kompensasaun, dala barak nune'e duni, sé mak iha governu, iha difikuldade, desizaun balu, difisil atu halo. Ó la halo, problema ne'e kontinua, subdezenvolvimentu kontinua. Ó halo, ema jiru. Maibé tinan ida, tinan rua, tinan tolu tan, haree, epa, tinan, desizaun uluk halo ne'ebá ne'e, iya. Mak ne'e, obrigadu. Imi-nia atensaun. Hakuak boot ba imi hotu. Di'ak, dala ida tan mai ita basa liman ba mensajen ne'ebé ita-nia Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Husi mensajen ne'e, ami sita hela buat tolu. Ida, Sua Exelénsia rai hela liafuan furak mai nu'udar edukadór, mós estudante, atu estuda, estuda, estuda. Tanba ho estuda mak ita bele hasa'e kualidade do ensino, kualidade da edukasaun. Segundu, atu nasaun ne'e mós bele la'o di'ak, família tenke hakmatek, família tenke seguru, pás no dame, hodi bele kria jerasaun ida ne'ebé matenek no kualidade. Terseiru, sai hela mensajen mai ita, kaer ukun karik, labele haree liubá. Mak ne'e de'it, buat ne'ebé maka vizita ida Na'i Prezidente ninia. Tuirmai, ami ho respeitu husu Na'i Prezidente atu bele fó netik uitoan mai ami atu halo diskusaun ou husu ho hatán. Oke, Na'i Prezidente fó lisensa mai ita atu iha perguntas. Tanba ne'e maka ami fó tempu minutu 5 ba ema na'in lima atu bele husu Na'i Prezidente iha oportunidade ida-ne'e. Vai, Raul. Bem, obrigadu ba oportunidade. Bem, agradesu ba Aman Maromak. Bem, obrigadu ba oportunidade. Agradese ba Aman Maromak, tanba ho nia domin no grasa tomak, mak ohin loron ita bele konserta hamutuk iha fatin ida-ne'e. Agradese ba oportunidade i respeitu mós ba Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika, i respeitu mós ba parte hotu, ikusliu hakuak no domin boot ba kolega estudante no profesór sira hotu. Bondia ba ita hotu. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Hermínia Gusmão do Carmo, Eskola Sekundária Jerál Públika de klase 12º ano, programa CSIH. Iha ne'e hakarak hato'o sujestaun ba Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika. Sujestaun mak ne'e: ohin iha Na'i Prezidente da Repúblika ninia lia-menon dehan mai ami estudante tenke aprende língua inglés, portugés no seluk-seluk tan. Hakarak hato'o de'it sujestaun, balun katak governu tenke hatún regulamentu ba eskola hotu-hotu, liuliu iha eskola sekundária jerál, katak tenke iha obrigasaun atu ko'alia portugés wainhira tama iha área eskola. Atu nune'e ami bele aprende teoria, la'ós de'it tenke, la'ós de'it, maibé tenke pratika mós. Ha'u-nia sujestaun mak ne'e de'it, obrigada. Bem, obrigada ba oportunidade. Agradese ba Aman Maromak tanba liuhusi nia domin no grasa sabedoria nian, ohin loron ita bele konsentra hamutuk iha fatin ida-ne'e. I la liu mós ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, ho nia komitiva tomak. I la liu mós hato'o ha'u-nia respeitu ba ha'u-nia profesór ou profesora sira hotu, i ha'u-nia hakuak no domin boot ba ha'u-nia maluk estudante sira hotu. Ha'u-nia saudasoens i bondia ba ita hotu. Sai de'it tan, ha'u-nia bondia ba ita hotu. Ha'u sente nakdedar uitoan atu hato'o perguntas balu, tanba ami estudante memang nakdedar atu hetan dezenvolvimentu. Di'ak, iha ne'e hakarak hato'o hela perguntas balu relasiona ho Na'i Prezidente nia lia-menon. Agradese tanba ida-ne'e bele inspira tebes ami, liuliu ba ami estudante sira hotu. Bem, ita-nia perguntas mak ne'e. Pendidikan ne'e ba sé? Se ba estudante nia di'ak, tanbasá ida menentukan ninia kurríkulu ne'e nasaun mak halo? Maibé, se pendidikan ne'e ba nasaun nia di'ak, hanesan ohin Sua Exelénsia Na'i Prezidente dehan katak, ami maka futuru ba nasaun. Tanba estudante maka seluk. Ida-ne'e maka pergunta ne'ebé ita rai hela ita-nia hanoin. Bem, ha'u sente ida-ne'e mak perguntas badak husi ha'u, la hanoin atu obrigadu ba ita hotu nia atensaun. Oke, sei iha tan ema na'in-tolu? Se la iha, bele profesór. Na'i profesór, profesora sira. Mister Arlindo. Di'ak, obrigadu ba vizon ne'ebé fó. Agradese wa'in, tanba oportunidade ne'e, relasaun ho Na'i Prezidente. Lia-menon ne'ebé mak fó mai ami sira-ne'e, saida mak ha'u sente, ida-ne'e mak para hato'o, ohin relasaun liafuan murak ne'ebé mak ohin Na'i Prezidente hato'o katak estudante, profesór, presiza estuda, estuda, estuda. Maibé iha dehan ne'e, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia sentimentu ne'ebé mak iha tinan kotuk liubá, ita-nia governu, ita-nia ministériu fó oportunidade ba ami atu tuir kursu kona-ba metodolojia siénsia matemátika nian, liuhusi CERME Oreskaun iha Malázia, maibé ami simu matéria ida husi ne'ebá, la iha oportunidade atu mai ami fahe tutan tan ba maluk profesór sira. Maibé momentu ne'e matéria ne'ebé mak foti iha ASEAN nia laran tomak, profesór matemátika hotu-hotu. Maibé atu foti loloos metodolojia ida ne'ebé ho naran IFAEL-based learning, ida-ne'e matéria ne'e simu mai, tanba relasiona ho ita-nia situasaun polítika rai-laran nian, ami-nia relatóriu ba matéria, maibé la iha oportunidade atu fahe tutan tan ba ami maluk sira. Tanba ne'e karik iha oportunidade seluk ba maluk profesór sira karik, bele fó biban para ami bele fahe tutan tan. Matéria sira ne'ebé mak ami simu, hodi nune'e bele eleva ita-nia edukasaun ne'e di'ak liután. Mak ne'e husi ha'u. Sei iha tan? Oke, la iha, ami ho respeitu, ami fó tempu ba Sekretáriu Jerál atu bele responde perguntas ne'ebé mak ami hato'o. Ya, obrigadu, Na'i Prezidente da Repúblika, ho respeitu, kolegas membrus do governu sira hotu, entidade sira hotu ne'ebé mak marka prezensa iha fatin ida-ne'e, obrigadu ba sira, profesór sira, estudante sira hotu, inan-aman sira, bondia ba ita hotu. Perguntas, ohin, se alin ba kapás tebes, ne'ebé mak momentu sira tenke hetan klarifikasaun di'ak, para atu nune'e ita-boot sira bele entende situasaun ida-ne'e. Ko'alia kona-ba língua portugeza ne'ebé mak tuir ita-nia Konstituisaun rasik hakerek ona, no Ministériu da Edukasaun iha nia lei baze da edukasaun rasik mós hakerek ona iha ne'ebá. Atu kompeténsia ba profesór sira, para profesór ida ne'e tenke preenxe kompeténsia haat. Tuir lei baze da edukasaun. Tanba ida-ne'e maka kompeténsia ikus maka ko'alia kona-ba lian portugés. Profesór tenke hatene língua portugés para atu ensina ka hanorin iha salas de aula. Tanba ida-ne'e maka presiza karik ita-nia kurríkulu hakerek portugés, la'ós hakerek ho lian seluk. Agora, transformasaun, ou transforma siénsia ne'ebé estudante sira, maka ami presiza profesór sira, ita-nia Ministériu da Edukasaun liuhusi INFORDEPE, fó formasaun beibeik ba profesór sira, kona-ba língua ensinu ou ba matéria espesífiku sira ne'ebé maka Ministériu sempre fó kada tinan ba formasaun ida-ne'e. Ami anota hela ne'e ba profesór sira. Tanba dala barak ha'u mai vizita hela eskola ida-ne'e, ba iha informasaun ida kona-ba profesór sira nunka hanorin lian portugés, i la tau regras obrigatórias ida ba estudante sira tenke aprende língua portugés iha eskola. Tanba língua portugés, ne'ebé mak ita-nia Konstituisaun konsagra ona, hakarak lakohi, profesór sira tenke obrigatoriamente hanorin i esplika matéria ne'e ho língua portugés. Agora, ida segundu mai kona-ba kurríkulu. Kurríkulu nasionál ne'ebé mak iha, ne'e, PTD katak ita-nia kurríkulu sentraliza, kurríkulu sentraliza iha nasionál para uniformiza dixiplina sira ne'ebé maka ba eskola sira hotu. Tanba dala barak ita dehan, kurríkulu iha munisípiu ida halo ninian, eskola ida kolabora rasik nia kurríkulu, ne'e la'ós kurríkulu nasionál, ne'e kurríkulu munisipál ka kurríkulu postu administrativu. Berarti labele responde ona ho ita-nia planu estratéjiku ne'ebé mak iha. Tanba ne'e mak ita-nia kurríkulu ensinu sekulár tékniku vokasionál sei iha faze ida halo revizaun ba ida-ne'e. Ne'ebé buat balu ke presiza ita-nia peritu sira sei mai fó hanoin ba situasaun sira. Agora, kona-ba profesór ne'ebé mak ohin formasaun matéria matemátika, CECIME nian, ne'e, kada eskola ida-idak, sempre Ministériu da Edukasaun, em kooperasaun ho entidade sira hotu, sempre haruka profesór sira ba halo formasaun iha rai li'ur. Ezemplu ki'ikoan ida mak foin lalais, semana rua kotuk liubá, ensinu sekulár jerál, ensinu sekulár tékniku vokasionál, profesór, diretór da eskola sira ba halo formasaun iha Singapura. Maioria ke diretór da eskola sira ba hotu, ba halo formasaun iha ne'ebá. Iha fulan kotuk liubá sira ba tiha. Sempre hela de'it tanba tenke kapasita nafatin ita-nia profesór sira. Diretór da eskola nu'udar líder iha eskola. Tanba ne'e maka ohin profesór nia sujestaun ne'e kapás, maibé mai habelar ona eskola, eskola para atu ita-nia profesór sira bele a par mós ho situasaun ida-ne'e. Maibé ita formasaun hotu, depois mai tenke ita hanesan nafatin lae. Maibé tenke habelar nafatin eskola, ho instrusaun hanoin, siénsia ne'ebé mak ita-boot sira hetan iha formasaun ne'e, ba ita-nia profesór, kolega profesór sira. Ami toma nota hela ne'e. Depois sei informa ba, orienta hela diretór sira para bele haree situasaun ida-ne'e didi'ak, ne'e? Ne'ebé, ami provizoriamente mak ida-ne'e, obrigadu barak, ita-boot sira-nia atensaun tomak, karik, obrigadu. Di'ak, ida-ne'e maka resposta ne'ebé hato'o hosi ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tekvok ninian. I tanba ne'e ho tempu, iha tempu ida-ne'e, ami atu hatete katak to'o ona nia rohan, to'o ona nia ninin. Tanba ita-nia Na'i Prezidente sei hala'o hela ninia atividades ka servisu balu bainhira husik hela ita iha SGP Desuai. Tanba ne'e maka atu taka ita-nia vizita Sua Exelénsia Prezidente mai ita-nia eskola SGP Desuai, ami sei konvida animasaun ida hosi dansa modernu, hodi taka ita-nia vizita Sua Exelénsia Na'i Prezidente da República Democrática de Timor-Leste. I bainhira animasaun ne'e hotu, Ho respeitu husu Na'i Prezidente ho membru nonu governu hotu, atu bele hasai netik foto, atu nune'e ami bele iha lembransa ida kona-ba imi. Sé maka responsavel? Olha, estudante sira ekipa futeból. Estudante sira ekipa futeból, ekipa futeból. Estudante mane sira ekipa futeból. Mane, mane. Oke, molok dansa tradisionál tama, prezidente presiza hela profesór desportu, profesór Raimundo Gaudêncio ho Konsellu Estudantil, xefe Júlio ho mestre Kauna. Bolu estudante ida lai, estudante ida, estudante ida, reprezenta. Mane ida mai, mane ida. Estudante mane. Di'ak, maluk sira ida-ne'e maka informasaun, relatu ita-boot sira katak ita-nia primeiru Prezidente da Repúblika oferese ekipamentu hanesan bola. Obrigadu, Prezidente. Karik telefone suku tama iha. Karik sai SMS. Oke, tama kedas ho animasaun dansa modernu. Wait, wait, wait. Ba grupu dansa modernu. Di'ak, ida-ne'e maka ninin ho rohan ita-nia vizita Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Maibé, molok